Nyoe dalam donya, nyoe bak saboh donya. Kon Jawa. Jih hana urusan sapeue ngon geutanyoe, geutanyoe hana keupeuntengan sapeue bak jih. Jih ureuëng bangai, ureuëng hana iéleumé, ureuëng mundo, ureuëng hana roh lam kawan lam donya. Lamiet Beulanda. Jameun meunan, uroe nyoe meunan. Geutanyoe tamita neuduek lam donya kon jak tamong lam masyarakat Jawa. Jak tamong lam masyarakat internasional, lam masyarakat Asia, Afrika, Eropa, Amerika. Peue nyang tapaham? Nyan lôn keuneuk baca nyan mandum. Nyan bék jak tirée-tirée bak gob nyan. Bék jak tanyong-tanyong, bék jak tulông-tulông ureuëng laén. Meunyoe jak tulông, nyan kon jak tulông nyan. Meusti mumat bak utak droe nyan mungken. Nyoe payah lateh keulayi utak seumiké. Narit na yum, manusia tapeurintah ngon narit. Neugara tapeudong ngon narit, kon ngon beudé. Jawa teudong Aceh nyan kon kareuna jih le that beudé, kareuna ureuëng Aceh hana lé peuyum narit. Hana lé itong seumiké. Dan ka iteurimong peue nyang Jawa yue. Hana irasa droe mulia lé. Hana irasa droe bangga lé sibagai ureuëng Aceh. Ureuëng Aceh ka rhot yum bak mata droe nyang pat puncak. Hai nyan meusambong ngon peundidikan Jawa, ipeucaya bak mata droe. Uban gata jak sikula umu 5 thon, 6 thon, uban trok na uroe phon tamong sikula ipeugah droe keu ka ureuëng Aceh lé pih ureuëng Indonesia. Nyan na teupeue ya watée tajak woe nyan yum ma ngon du ka rhot. Basa Aceh hana lé yum. Prestige lam basa gob inan. Keumuliaan. Bak aneuk miet geutanyoe ka ipeuranco keumuliaan keu ureuëng syiek. Ka ipeuranco keumuliaan keu basa Aceh, keu bansa Aceh. Keupeue nyang meunan Aceh nyan ka ipeurhot yum mandum. Oleh aneuk miet nyan teumu udeb lagée nyan.